Hola amigos, hoy me dio ganas de hacer un spam que es muy tradicional en la familia de nosotros. Mis padres nos enseñaron a cocinar esto en burritos, especialmente cuando íbamos a trabajar en la agricultura. Mi mamá hacía unos taquitos de burritos muy ricos con spam. Así que lo voy a hacer hoy. Empezamos con el aceite. Estoy sazonando con aceite de olivo, la cebolla y un serrano para que le dé un poquito más de sabor picoso, si les gusta. Corté los pedacitos de spam en pequeños cuadritos y se lo voy revolviendo a la cebolla con el chile. El spam se dora más o menos medianamente. Se tarda como unos 5 o 7 minutos en dorar. Le revuelve uno para que no se pegue. Ya que esté el spam casi dorado, se le ponen 3 papas pequeñas cortadas del mismo tamaño. Ya está listo, se le invierten los vegetales que son chícharos, zanahorias, elote con su jugo. Se le pone un botecito pequeño de salsa de tomate y también un botecito de salsa al pato. Es muy importante que le pongan la salsa del pato porque eso es lo que le da el sabor especial. El proceso de hervirse después de que se le ponen todos los ingredientes ya es de hervirse 10 minutos más. En total este platillo se hace en media hora. El pan ya está hirviendo, huele bien rico. Se puede hacer con frijolitos o con burritos, como les guste, también con arroz. Amigos, si les gusta mi receta, háganme un like y suscríbanse a mi canal, Ceci en la Costa. Gracias. Que quedó muy rico. Aquí está el spam, los frijolitos y ahí están las tortillas.